Neville Evans ydw i. Wedi cael fy magu am addysgu yn Abertawe, yn Fforest Fach, yn gynradd, ac yna i Ysgol Ramadeg y Bechgyn, Abertawe, Ysgol Bishop Gore erbyn hyn, ac yna am 4 blynedd i Ysgol Ramadeg y Bechgyn Castell Neuadd, lle dilynais i yn lefel A ffiseg yn bennaf gyda mathemateg, a mynd oddi yno i Abertawe, i Goleg y Brifysgol, ond i Prifysgol Abertawe erbyn hyn, a dilyn cwrs ffiseg yn Rhyndedd. Aros yno i wneud ymchwil at ddoethuriaeth a ffiseg oedd fy neileit, ffiseg yw fy neileit. Yn dilyn ymchwil mi es i yn athro ysgol uwchradd, yn Abertawe ac yn Sir Fynwy, ac yna mynd i'r Brifysgol yn Ddarlithydd yn beth sy'n nawr yn Brifysgol Caerdydd, a mwynhau y gwaith hwnnw, ac yna mynd yn arlygwr i Mawrhydi, a gyda chyfrifoldeb am ffiseg a gwyddoniaeth. A yna o'n i am 10 mlynedd ar hugain, dyna oedd gwaith mawr fy ngyrfa. A diddordeb arbennig yn y defnydd o'r Gymraeg. Yn y cyfnod y BSc, ac nid hawlio pethau mawr i fi fy hunan oedd hyn, o'n i'n rhan, ond oedd y nifer yn cydweithio. Rhwng y cyfnod lla'n ddechreuais i a'r cyfnod diweddu, roedd modd i unrhyw fyfyriwr, fyfyrwraig, plentyn, arddegau, bob cam o fod yn 2 oed i fod yn 19 oed trwy'r Gymraeg. Oedd hynny yn bleser mawr i mi hefyd. Dros y blynydde, Neville, i chi wedi gwneud llawer mwyn codi ymwybyddiaeth y genedl yn ein gwyddonwyr blaenllaw ni. Pam o'ch chi'n teimlo bod hi mor bwysig i ni sicrhau bod eu henwau nhw yn cael eu cofio? Wel, i mi, mae gwyddoniaeth yn rhan o'n diwylliant. A wy'n diffinio diwylliant fel cynnyrch y sawl sy'n perthyn i'r llwyth. Gellu dadle bod ein diwylliant ni yn draddodiadol wedi bod yn unochrog, yn gerddorol ac yn farddonol. A does dim gwrthwynebiad gen i o gwbl i hynny. Wy wedi dysgu rhywfaint ar y gynghanedd, ond dwi ddim yn fodlon ateb unrhyw gwestiwn pellach ar hynny, ond wy yn dwlu ar ambell un, ac wy yn gynhyrchu blodeugerdd bron a bod o wyddoniaeth a barddoniaeth gyda'i gilydd. A pan ddaw'r Eisteddfod nesaf i ryw faes, lle byddwn nhw i gyd yn gallu yn gasglu a cherdded, bydd teulu barddas yn mynd heibio i mi, oherwydd maen nhw gyd yn gwybod mod i ar eu holau nhw i beidio bod yn gaeth i rhai teitlau fel mynd i weld mam gi neu hiraeth neu rhywbeth. A prin iawn yn sôn am wyddoniaeth. Mae ddau gen i ddweud bod y sefyllfa yn gwella. A felly i mi mae wedi bod yn drenu mawr bod pobl yn tueddu gysylltu'r gair diwylliant Cymraeg, diwylliant Cymreig yn nesaf, gyda llenyddiaeth. Wy wedi trio darllen sawl ysgrif ryddiaethol a barddonol, ac os ydy pobl yn dweud bod gwyddoniaeth yn anodd, a bod chi'n
dallu pobl gwyddoniaeth, gyda gwyddoniaeth, fydda ni gwahodd nhw i godi ambell gerdd ac ambell ysgrif sydd ddim yn eglur ar y darlleniad cyntaf gael ddweud a bod yn garedig. Felly. A beth yw hanes y posteri yma wnaethoch chi gynhyrchu? Pam wnaethoch chi ati i'w cynhyrchu nhw? Wel, ar uniadeg yn yng ngyrfa, o'n i'n ymweld ag ysgolion. Ac yn ymweld yn aml iawn â labordau. Ac yn gyffredin iawn i weld posteri ar walydd labordau yn bennaf yn Saesneg. A sylwys i bod y gwyddonwyr oedd yn cael eu arddangos yn bobl oedd wedi marw ers canrifoedd ac wedi byw yn bell o Gymru pan oedden nhw'n fyw. Pobl yn haeddu pob parch, Pasteur, Isaac Newton, Michael Faraday, yn y blaen. Ond o'n i'n dechrau poeni, wel, ydy hyn yn creu'r argraff ar blant bach Cymru? Mae rhywbeth sydd wedi'i wneud ac yn orffenedig erbyn hyn, ac yn ang-Gymraeg neu yn Saesneg, A beth oedd yn ymwneud oedd, pan o'n i'n dod o'r labordri ac yn cerdded ar hyd y corridor, o'n i'n gweld posteri eraill am gerddorion ac lenorion, a nhw yn dal yn aml ar dir y byw ac yn Gymru. Ac o'n i'n meddwl, wel mae rhywbeth o chwith fan hyn, oherwydd mae gynnon ni etifeddiaeth fawr yn y gwyddorau sy'n mynd nôl cannoedd o flynyddoedd. A diolch i'r llyfrau fel y Gwyddoniadur Gymraeg sydd yn dangos y beth. Hynny yw, mae lle da ni i ymfalchio bod y wedd hon ar weithgarwch dynol sydd yn dod o dan pennawd diwylliant yn cynnwys y Cymru a Cymru Cymraeg a thrwy'r Gymraeg. Hynny yw, o'n i'n anhapus iawn ar cysyniad oedd ar led nad oedd y Gymraeg yn briodol ddim yn gyfrwng priod addas i gyflwyno'r Gymraeg. A mi roedd rai llyfrau Cymraeg yn cael eu cyhoeddi canrif yn ôl a chynt. Ond oedd y termau i gyd yn Saesneg. Llyfr Cymraeg, ond y termau, wel, rhyw fath o hanner iaith yw hynny, ynddo? Ac o'n i'n awyddus i drio unioni'r cam. A dyna ddigwyddodd yn 1992. I mi gynhyrchu'r 4 poster yma, 40 o wyddonwyr, a bod rhaid ni gyd yn mynd i bob ysgol bach i goleg. Y rheswm oedd yn fy meddwl i oedd petai'r posteri yma ar wal ysgol Pen y Wilber neu ble bynnag. O'n i'n dychmygu plentyn bach 6 oed yn mynd at y poster, boed yn Saesneg neu yn Gymraeg, oedd y ddwy, ac yn darllen beth oedd da fi yna, oedd ysgrif fach am y person roedd i lun. A gwybodaeth yn dweud i ba ysgol oedd y dyn y wraig fawr wedi bod. Ac o'n i'n dychmygu'r plentyn yma yn dweud, ei miss, oedd hwn wedi bod yma yn ein ysgol ni. A felly bod y mawrion yma yn fawrion o ran ystyriaethau eraill, ond hefyd yn bobl gyffredin o'n pentre ni. Felly oedd gwyddoniaeth ar gael. Wrth gwrs, ni wedi colli yn 2020 gwyddonydd
Wy'n gwybod oedd gyda chi barch mawr iddo fe, sef yr athro Glynno Phillips. Beth oedd eich perthynas chi gyda ge? Pan es I fyw wedyn I Gaerdydd I fod yn ddarlithydd yn y sefydliad uwch hynny, oedd Glyn yn Caerdydd a mi'n gymdeithasu trwy'r Gymraeg yn gyffredinol a mi'n gweld ar unwaith bod rhywun tra arbennig fan hyn. Nid yn unig oedd e'n hyddysg yn y maes hwnnw, ond oedd e'n berson, oedd e'n perthyn i'r cymdeithasau, oedd e'n perthyn iddyn nhw. Ac yn cymdeithasu yn hael iawn wrth siarad, ac wrth ganu, llais tenor arbennig gyda fe. A mae'r gwyddonydd wedi sefyll yn llusern ar gyfer unrhyw un sydd am ysgrifennu ac ar draws y gwyddorau. Ac oedd I ddawn o fod yn gwmnïwr, wy'n credu yn ffactor fawr, yn cael pobl, nad oedden nhw yn Gymru Cymraeg, nad oedden nhw'n Gymru, yn derbyn ei argyhoeddiad ac yn barod ei gwasanaeth. Ac wedyn oedd gennych chi rai disglair nad oedden nhw yn wyddonwyr fel y cyfryw megis Sir T.H. Parry Williams. Un o'r ysgrifau mwyaf difyr yn holl gyfrolau y gwyddonydd yw hwnnw gan T.H. Parry Williams. Oedd gyda llaw wedi dechrau yrfa yn fathemategydd. Felly oedd rhywbeth yn y dŵr yn dweud. Arwyn arall wnaethon ni golli yn yr un flwyddyn yn 2020 oedd yr athro Sir John Meirig Thomas, gwyddonydd ar uchel yn ei faes. O'ch chi hefyd yn ei nabod e? Pan oedd yr Eisteddfod Genedlaethol yn Llanelli, 2014 yn credu, rhyw ddeufis cyn i'r Eisteddfod ddigwydd, dyma'r ffôn yn canu yma, a John Meirig sy'n yma, wel, I fi, Sir John, wedi clywed bod ydych chi ddiddordeb mewn gwyddonwyr o Gymru. Oes, maen nhw. Ac I chi'n un o'r rhai, a mae gen I ddiddordeb I chi ar un o'n posteri I. Wel, wy wedi cael cais yma fe ar gyfer y Eisteddfod yn Llanelli sy'n dod I roi'r ddarlith wyddonol a hefyd I fod yn llywydd y dydd. Ac wy'n bwriadu rhoi sylw I wyddonwyr o Gymru. A fyddech chi fodlon bod o help. Wel, come on. Pwy o'n ni I wrthod hyn yn gan hwn o bawb. A dyna ddigwyddodd wedyn, dros y wythnosau canlynol, dyma becyn yn cyrraedd yma gyda sawl tudalen ffwlsgap yn llaw ysgrif John Meirig. Oedd hi'n ysgrifennu'r cyfan allan. A o'n I yn gael ei ddweud caboli neu drwsio rhywfaint ar y Gymraeg, a yng Nghymraeg yn teipio, a yn anfon y cyfan nôl at Sir John. A bys i'n nabod I ryw raddau yn tai a'i wraig Jahén yn ei chartref yn Caergrawnt. Profiad dymunol tu hwnt gan y ddau. A wedyn y trydydd gŵr mawr yn ei golli, Sir John Houghton, oedd yn anferth y myd newid hinsawdd. Ganed ef yn adran y Rhyl, Dyserth, a'i addysg yn mewn ysgol leol, nid ysgol yr ydwydod leol, ac wedyn yn mynd I ysgol uwchradd Rhyl. Ac o fyna I Rhydychen I arbenigo ar astroffiseg. Ac oedd e'n ddarlithydd yn hynny. Ond ar y deg, yn cymryd diddordeb yn y tywydd oherwydd
yn yr uchelfannau oedd ei ddiddordeb, felly oedd cyffreddiadau ar tywydd yn dod yn naturiol. A mi ddechreuodd ei weithio gyda'r swyddfa dywydd, Meteorological Office. A yn wir, rhan olaf yrfa oedd bod yn gyfarwyddwr cyffredinol ar y Met Office. A yn fuan wedi fe ymddeol, dyma fe'n cael ei apwyntio yn gadeirydd y Comisiwn Rhyngwladol ar lygredd yr amgylchedd. Ac yn 1992, 2 flynedd wedi iddo fe orffen, dyma ei grŵp yn dwy'n adroddiad i gynhadledd rhyngwleidyddol, rhyngwladol, rhynglywodraethol ar y mater. A dyna pryd dechreuodd y siarad cyhoeddus. Beth oedd y papurau yn ei cyfeirio atyn nhw oedd gweithredyd argymelltion y pwyllgor yma. Mi fydd y pris petrol mewn car yn codi o ryw 10 ceiniog. Wel, wrth gwrs, ers hynny, does dim pall wedi bod, a bryd bynnag mae yna sylwadau rhyngwladol yn codi dros y cyfnod hwnnw. John Horton sydd yn cael y sylw. Unwaith eto un hanes tu hwnt gostyngedig. Dawnis yn gostyngedig. Yna ddau air rwy'n cysylltu gyda Glyn O a John Meirig. Bobl sy'n cario eu hysgolheictod nhw yn ysgafn iawn. Ac felly yn haeddu pob sylw pan bydden nhw'n siarad neu yn sgrifennu. Ac yn ei ymddeoliad, bu John Horton yn byw yn Ngorllewin Cymru, Aberdyfi. A enfawr o golled, mi gafodd wobr am ei waith ar newid hinsawdd, gwobr Japan sydd fel arfer yn cael ei roi i 3 a 4 ar y cyd. Ond y tro hwn, un yn unig. John, nid yn unig yr anrhydedd, ond yr arian mawr oedd yn perthyn i hynny. A wedyn, ychydig y flynyddoedd yn ôl, mi dderbyniodd a'i bwyllgor wobr Nobel. Yr un flwyddyn ag Al Gore. A felly, hynny yn fesur o gyfraniad y dyn yma. Mae lle i Gymru gofio'n dda amdano. Ac wrth gwrs, i chi wedi ennill gwobr, Neville, chi wedi ennill y fedal gwyddoniaeth a thechnoleg yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Beth ych chi'n meddwl yw pwysigrwydd y fedal honno, ac sut o'ch chi'n teimlo pan gethoch chi eich anrhydeddu â hi? Wel, wy'n credu bod y fedal yn bwysig ac wedi dod yn bwysig oherwydd mae nawr yn gydnabyddedig gan yr Eisteddfod fel un o'r medalau sy'n cael eu cydnabod ar y llwyfan ac yn y blaen. A hynny felly yn rhoi'r ateb pendant i bwy bynnag sydd yn holi am yr Eisteddfod. Beth yw mae nawr yn cynnwys yr holl agweddau celfyddydau a'r gwyddorau. O ran fi fy hun, wel, oedd e'n fraint aruthrol i ddilyn y sawl oedd wedi ennill o'n blaen. Glyn, Elwyn, Eirwyn Gwyn, ges i'r hyfrydwch o siarad yn seremoni cyflwyno'r fedal i Eirwyn. A'i mab hi
wedi gwneud gwaith mawr dros y blynyddoedd gyda'r babell. A oedd e'n fraint o ddifrol i mi, doeddwn ni ddim wedi bod yn wyddonydd fel y lleill, oherwydd o'n i'n gweithio yn y gwasanaeth sifil. Ond o'n i wedi bod yn agos iawn at wyddoniaeth ar gwyddorau trwy'r Gymraeg. Ac fel o'n i'n dweud, oedd e'n hyfrydwch i mi wrth ymddeol mod i gallu dweud bod unrhyw ddarpar wyddonydd o'r oedran 5 mlynedd i 19 oed yn nawr yn gallu tynnu ar lyfrau trwy'r Gymraeg am ei faes.